offers a pump with an award-winning design. The one-hand breast pump handle assembly may be included with your pump kit, but may be purchased separately. The one-hand breast pump attaches easily to your hygienic kit and allows you to achieve multi-phase pumping. हाई रेटेड गब्बरू नू मारे नी मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे नी हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नू मारे नी मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे तेरी टेडी टेडी तकनी कमाल कर गई अखा ना तू सवाल कर गई हाँ तेरी टेडी टेडी तकनी कमाल कर गई अखा ना तू सवाल कर गई किन्ने मरदे ने किन्ने पहला तुम्हारे हाई हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नू मारे हाई मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे रोज किन्ने ने हारे हाई हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नू मारे हाई मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे गुरु दे है दिल ते दिमागी उत्ते छा गई ब्यूटीफुल हो जुदे तू जिंदगी च आ गई दिमागी उत्ते छा गई ब्यूटीफुल हो जुदे तू जिंदगी च आ गई हुण छेड़दे रहिंदे ने सब पुछदे ने तेरे बारे हाई हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नू मारे हाई मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे तेरे बिन नहीं मैं जीना मर ही जाना बेबी ओ तो किन्नी सोहनी लगदी सौ है रब दी You harder than the sun जे मुझे तेनू लव करदा दिल वाली गल करूं दिल करदा बड़े मेरी बोल सुनी देख के लगा तेरा की माया हाई हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नू मारे हाई मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे With the one-hand breast pump, each pumping session should take about 20 to 30 minutes, and it's a good idea to switch breaths about every 5 to 7 minutes. When you have finished pumping, simply remove the pump from your breast. Unscrew the collection bottle and screw the locking caps into place. Follow the milk storage guidelines you were given. To clean the one-hand breast pump, take it completely apart. First, remove the white valve carefully by pulling it off by its thick sides, not the flat edge. Next, detach the handle from the breast flange. Then, gently pull the piston out of the upper chamber of the flange. Flex the center of the handle and the piston will detach easily. Finally, remove the piston seal. Rinse all parts of the system in cool water. Then wash them in warm, soapy water, rinse them well, and let them air dry.